Bang, Bang ke Mampang, emang jalan macet bang. Dari Buncit Lim ke Tegal Parang. Emang tampang udah pucet bang. Udah lama aku gak makan orang. Sabar, sabar. Sumanto. Udah gua bang. Iya. Nah. Ya. Samenya kecapean kali ya. Wah itu repot juga. Jagoan model gitu. Ya. Ayo. Nah, ayo. Jurang, jurang, jurang. Jurang. Enak kaunya, enak. Enak. Dagang juga. Oh ikan. Ikan gue. Nah. Iya, iya. Iya. Udah. Pakai dendam lagi. Bagaimana ya bang? Ini bang. Gawar yang abang udah pada jomplang semua. Ada syarat lagi nggak sih bang? Ah cukup dah buat abang dah. Pakai lagu Sike nggak sih? Kagak bang. Kagak. Iya emang kagak ada kita. Ya udah bang, kalau gitu kita tamu kita ini udah boleh masuk nih bang. Iya bang. Beda. Sekarang tamu kita udah boleh masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya kami ucapin selamat datang buat para tamu undangan dari rombongan Jawara-Jawara Pandan. Bang Firmansyah sebagai tuan rumah, ya terima nih. Ngaca digorok. Ya. Aduh. Bener. Udah bang, non kalah udah. Tega amat. Udah. Kale tuwe. Bener. Gimana bang? Apa ini bang? Cuma disentak doang jomplang. Ya iyalah, kakinya kepanjangan tuh. Nih bang, ayo masih ada bang jagoan. Ya lanjut dah biar cepet nih. Ah, ayo bang, bang Nek maju bang. Maju dah, kata bang. Yang tinggal dulu udah tutup dah. Jangan tutup. Ya. Ya. Tuh bang. Jangan kasih masuk bang. Ya, gimana itu? Kebanyakan mangkrak keluar. Nah, ini keluarin lagi tuh golok. Ngapa gua? Ngapa gua lu musuhin? Yang ono. Oh. jatuh juga tuh. Nah, roman-romannya sih. Dari apa bang? Nah. Yeah. Ya, gede-gede lu tabrak. Bang, bang ke Mampang, amang jalan macet bang. Dari Buncit 5 ke Tegal Parang. Amang tampang udah pucet bang. Udah lama aku gak makan orang. Sabar, sabar. Sumanto. Udah pukul bang. Iya. Ya. Samenya kecapean kali ya. Wah itu repot juga. Jagoan model gitu. Ya. Ayo. Curang, curang, curang. Curang. Enak baunya, enak. Agak enak. Dagang juga. Oh ikan. Ikan juwe. Nah. Iya, iya. Iya. Ya. Pakai dendam lagi. Bagaimana ya bang? Apa bang? Jawara abang udah pada jomplang semua. Ada syarat lagi nggak sih bang? Ah cukup dah buat abang dah. Pakai lagu Sike nggak sih? Kagak bang. Kagak. Iya emang kagak ada kita. Ya udah bang, kalau gitu kita tamu kita ini udah boleh masuk nih bang. Iya bang. Beda. Sekarang tamu kita udah boleh masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya kami ucapin selamat datang buat para tamu undangan dari rombongan Jawara-Jawara Pandan. Bang Firmansyah sebagai tuan rumah, ya terima.